Sandra. Heita Chodźcie mało pięć pomachamy. Pisem ze sobrani, oczka pisem zlewny, sam sami rojo kajo. Ci ziemi se zwala, oseniem rozbiegana, olką ci posze niebo, kotebe widla weczno, olką ci posze niebo, kotebe widla wecznego.
A zbiru? Tapaja. Daj, pomogu. Još svako na telu? Pomalo, ja. Kurva, snemo, vidi. Kapitan, jedan man, gledam živan večku, prva ladja sveta je slonina na vodu. Da se možeš pjevati? Kar naprej še igra glavna svoj, vladi za I